Ӑна чӑвашла куҫарнӑ. Ҫиччӗмӗшсем вулаҫҫӗ. Килӗр кунта. Микрофон. Шурӑ юр ирӗлет, ҫилхи чӗрӗлет. Ешӗл курӑк ӳсет, вӑл хӑҫан пулать-ши? Хӗвел хытӑ пӑхать. Ӑшӑ ҫил вӗркелет, сарӑра ҫитӗнет, вӑл хӑҫан пулать-ши? Хӗр илемӗ каять, сӗм вӑрман ҫаралать, вӑрман ҫумӑр ҫӑвать, вӑл хӑҫан пулать-ши? Хирте юр кӑна, ҫырмара пӑр кӑна. Аванах сивӗтет, вӑл хӑҫан пулать-ши? Ку кӗнекене пӗр пуҫламӑш классен ку сӑвӑсене пуҫламӑш классен учебникӗнче курма пулать. Ҫапла-ха, вӗсем ҫутҫанталӑк вӑхӑчӗсене ҫулла, ҫуркунне, хӗлле, кӗркуннесене уйӑрма вӗренеҫҫӗ. Константин Ивановӑн сӑвви иккен вӑл. Малалла. Презентацинер тӑрӑшӑн. Константин Васильевич Иванов Нумай ҫыравҫӑ куҫарнӑ. Сӑввисене вулакансем калӗҫ-ха, камсене, камсене куҫарнӑ вӑл. Анчах та чи юратнӑ вырӑс ҫыравҫисенчен пӗри вӑл Михаил Юрьевич Лермонтов пулнӑ. Парус сӑвва пӗлмен ача ҫук пуль. Ӑна вӑл чӑвашла куҫарнӑ. Дмитриева Людмила Дмитриева пулать тарашӑн. Пӗччен парӑс шурӑн курӑнать, кӑвак тинӗс тӗтри ӑшӗнче. Мӗн инҫе ют ҫӗрте вӑл шырать, мӗн хӑварнӑ вӑл хӑй килӗнче. Чӳхенеҫҫӗ хумсем, ҫил улать, чӑрӑш-чарӑш юпа авӑнать, анчах парӑс телей шырамасть, телейрен те тарса вӑл каймасть. Ҫутӑ юхӑм унӑн айӗнче, ҫӳлтен ылтӑн хӗвел ҫутатать, канӑҫсӑр ҫил-тӑвӑл шавӗнче канлӗх пур пек тӑвӑл вӑл ыйтать. Малалла Ираида Михайловна Смоловӑна вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенне сӑмах паратпӑр. Аполлон Майков. Ҫывӑр, ачам, ҫывӑрах. Ыйху тутлӑ пултӑрах. Сана пӑхма чӗнтӗм-и? Ӑмӑрткайӑк, ҫил, хӗвел. Ӑмӑрт вӗҫрӗ килнелле. Хӗвел анчӗ ту айне. Виҫе каҫран ҫилӗ те вӗҫрӗ амӑшӗ патне. Ҫилтен ыйтать амӑшӗ, ӑҫта эсӗ пултӑн-ши? Ҫӑлтӑрсемпе вӑрҫрӑн-и е хумсем ҫапрӑн-и? Тинӗс хумне ҫапмарӑм, ҫӑлтӑрсене тивмерӗм. Эпӗ ача сыхларӑм, ун сӑпкине сиктертӗм.